hanyuma namwe iki kibanza mu gisiki Bwana sifa tuvuge mwana haleluya amen tugira uko twese tunyegeza amaboko amen Bwana sifa no pastor abantu batubabarije bwakeye hasigaye iminota ingahe ngo dutandukane buri bantu baje iwabo noneho tugiye kuzina umukunda tugiye kuzina abantu mwaba muguma muzinira mu ntebe abuzuzwa aho ngaho hanyuma umucuranzi uducurangira akompanyema abari aha ngaha abatishoboye babyinira inyuma iki kibanza iki guturukira hariya na gute ni icyacu mwaba mudusigira umwanya gutyo